pini ningkan 77 to kepleng arni ilitum pini kachikimo arni, la itum milur ke kairinti lo, seta la milur somse aphan ilitum song ameiphu kehai J I Kathar aphansi, jasemet pini labangso kachikimo arni itum song along ning kachirung pen anpar ta rat aphan tame ning kachirung nangji alamthe, kacharli dun nangji alamthe pen kechengdok det longri alam chihek pen kapethan ponji aphansi choningrilo. Kardom, ilitum mathakrang lote chokchedetpo. Iru Semsonsing Ingti alangli pirthe athak kedo ajir dingde. Hala ajir kedingde ahutsi ilitum la non modern ahut aphan Karbi atum inglong arat atum aphan adet kim tekangdetlo. Edet kedo apotsi non ilitum Karbi pura, Karbi Anglong pura, inglong arat pura ilitum echethok chepekengset pen ilitum arjapdun unhai monit atum angno. Athema itum edet do. Tar mane itum akhei ahem do pu itum chechini apotsi ilitum enong kijume do pu chechinisi emhang klarbong pen lam ningjedun hai, arjapdun hai. Alangli pini kachevoi arni pulo. Kata alangli men ke kaiketa doverpo, ilitum inglong arat atum angbong ke. Bang kapemepji aphan bor-i-olo. Ason ason non pudam ingtungtedetlo, seta kapemepji aphan psychologically ilitum aphan la kapedownji aphan klem-olo, lake ilitum chechini hur masilo. Pedown nangne, kitab along ta ketok do. Je ephrang kedamtang itum a-leader atum kosonsi eklemlo ma, hala chematha thura anong pethebom nangji pu alam do. Lasi pini ilitum ong-edet arat seta jakong ave, political ajakong avelang, economic ajakong ave, seta ilitum ining abang ajakong do apotsi ilitum dak Iru Semsonsing Ingti a-statue along, a-park along, akumlin along itum vangsi la melur nangkethoi, nangkethor akam itum klemlo. Labangso melur asonthot le, kathe-ang kipi asonthot le, labangso Semsonsing Ingti kathe-ang itum aphan kipitekang akathe-ang ilitum peklarbomlonang, Karbi Anglong adang isi, Assam adang isi, North East adang isi, ba India anta, ha Delhi anta kapele akam itum klemlonang, ha abang adet an seta kapele, labangso amen kapeleji aphan, alangli men kapeleji aphan itum bor-ilonang. Lapen itum aning ephu, ilitum kachepathe-angdang pen kedo thekji aphan pusi ilitum labangso amelur itum nangthorlo. Itum aning kehang lapen ining kar-i ateng le Arnam ajakong pen, Hemphu Arnam ajakong pen ilitum kapathe-ang akam, rat atum aphan det kapathe-ang akam ilitum klembomlonang pusi neli kadokave aphanta, kadokave angno ta ningjesi neli lam pu ansi kangtonlo. Non ilitum labangso amelur itum ako somdamlonang.